Loan nai se paita na? Loan nai paimani maya hwnkhe ba dukhu nang le. Ang thwina se mung sio han musuk kwmamani rutukmang lengsuka. Maya ta poito iko obo hai. Loan nai paijamani, omo bai se nukhung gisti rok kisa. Jura da pai? Jura paimani, ekta kwmai thang ta, degra rwi tonmani. Omo kotorma bwlai se yang phunuk paila. Wngkha nadi pura. Mo alni sita na? Alni. Pura kotorma. O, yang tik phunuk paila. Nadi size pura kahama. Londa. Ja omo khe bosge degra rwi tonmani kwma? O kheto o degra rwi tonmani, hwnkhe duri kwtal ni bagwi bokorong kogwi thang ta ko. Hwnkhe maya wngwi ta ang hain birmano rutugwi naisuka. Maya hwnkhe nukha kisa sabai jadi ta. Ambo da kwchak? Ambo kwchak. Omo hai same same no? Same same abo bokorong kaisa. Wngkha paro. Hwnkhe iko twi kisa dak tongo. Oh, gadalwi dak tongo. Bomo hai dak? Haino pokhrejak hai iko twi o. Yang kisa chakla. Oro phungla? Oro kisa dak tongnai. A musukni hwnkhe bokorong tei kisa chok chok yo phai koya. Mane kele kepleng ta? Kele kwchak no. Omsing toro? Omsing toro. Boskan pai twi phimino mo? Jompui ni paima khe emne 3 bosor hai kakha. Tei rite rite aswk tor kha, aboni tab kwmajak hwnkhe ang makhan dukhu nang kha. Bwswk pai twi phimino bo? Pai phuru mangni 40,000. Do phone number sari da ko kisa? Ani phone 841599644. Ini bung sari si do? Prosanto Debbarma. Para? Sonaram Thakur para. Elaka khe mo? Obo Takarjala area ni khobjak. Ratanpur. Hingke je manai rokno tam bomo hai rok? Jodi ani musukno romwi khai tongwi mankha khe ang bono khusi khainai. Tei rang rok kisa misa rwano. Je jak phano nugwi sahok ang khe phainai phaikhe mankhe bwswk paikhe ta na? Je jak sahok khe nung nale? Sahok khe nungbo ang thanai. Borok twnwi rwphaikhe hingke la? Borok twnwi rwphaikhe to abtei sana kok tongla. Ani je muchung tei ang borokno khusi khainai. Koi din kha musuk kwmamani? Mane tini bai 15-16 din hai wngkha. Rutungmani birmang suka ko mai muchai miya ram sukha ta. Duri hingke to tongkho? Duri kwrwi, bokrong se kokma ba. A duri khe bini thangsa? Ko. Oh. O duri tongkho na? Yang to phele? O duri bai si na? O duri khe torok kha, bo simi yogwi thangkha ta? Kheto khai tongma bla. Kebo de phiyok rwkha? Abo to saimi ang khe aro damiri rok tongo, hwnkhe sul sal buini musuk rok bai de khailaiwi yogwi thangkha abo saimi ta. Kebni mai rok chainai, wngko rubber rok chainai nosto khlaima de tong, abo khe masa phiyok rwkha? A phai rok le kwrwi. Waisa phano yogya kho, khaini yogya khaui tongmani. Ke, khasing tate buksong sing obo hai musuk kaisa kaisa phalkang khe bwswk mano tabuk. Wngya wngya phano 40-50 rok ma mano. Manai, ta wngba 45,000 rok, ta masa masa jora 90 rok ma khamtha. Hingke omo hai kaisa musukno asai tongmani, kaisa family, chwng jodi no mankha hingke bongno phirogwi rwlaino salaino, chwng nugwi nai sahorma bai bongni nokni onek upokar wngwi mano. Kwbangma help chubajagwi manta. Chini nukhungni musuk kwmamani da tei ani bwsabo rutukha, joto rutuk laiwi malai wngwi onek dukhu nangjak. Ani bwsabo dukhu nangjagwi samung sabai kabwi rutuk lai. O musukno se aswk asai tonglaimani ta norok na? Omono no asawi nok nukhung ba. Chini develop ni bagwi no khlaijak tong ta. Nini bumung khe? Khirut Debbarma. Acha, o musukno norok tam khlaina, tam paina hinwi asa mane yang kisi phaisidi. Ko bwsa tamno asai tongmani? Bwsa bwtwi rok pori rinani rok asai tongma ta ko. Alchoni bagwi ya le na? Alchoni bagwi ya ko toro phalo phakhe ta. Rang. Mo bai se bwsa porinani bagwi nwng asai tong ta? Khorok bwswk bwsa? Kwnwi. Boro pori tong nini bwsano? Masa Ratanpur High School o, hwnkhe masa Sachwlang Academy o. English o? English o. Tei asajak twi tong, oino omno karwi. Mane o musuk bai da porina hin tong, musuk phalwi naikhe ono rok asajak twi tong. Tai asamani karon no ko samung tango, chao kisa misa wngo, hwnkhe abo last o ulo mut khe da rang mano, hinwi rijak jama ta. Aphai ta. Iko musuk mwkhang khe mohai do. Yang naisik di. Obono solta. Iko mohai bangra gana o khe kisa dak tong phu. Iko mtio. Mohai colour.